U toku su radovi na obnovi vatrogasnog doma u Kanjiži, zgrade koja je pod zaštitom kao spomenik kulture, a značajna je u svakodnevnom životu kao sedište institucija koja se bave protivpožarnom zaštitom. Vrednost radova koji se izvode je oko 12,5 miliona dinara. To je prva faza radova. U drugoj fazi u dvorištu umjesto sadašnje planira se izgradnja nove servisne vatrogasne radionice. Ja mislim da bio je već krajnje vreme da ulazimo u ovakvu vrstu investicije, jer ova zgrada kao zgrada koja je pod zaštitom spomenika jako dragocena, ne samo zbog funkcije, nego i zbog izgleda naše opštine i uopšte našeg grada. Pričamo o investiciji od oko 12,5 miliona dinara, koja je i u tom smislu značajna da lokalna samouprava nije trebala da da nijedan dinar za sopstveno učešće. Tako meni je najdraža ova investicija koja se sad radi na teritoriji opštine, barem u finansijskom smislu. A što se tiče funkcionalnosti, naravno zgrada i infrastruktura to je jedna stvar, ali kao što se to vidi, moramo malo da poradimo i u logistici, znači po automobilima i kamionima što posjeduju vatrogasna društva. Naravno, ovo se sve tiče Ministarstva unutrašnjih poslova, znači u tom smislu lokalna samouprava nema baš velike ingerencije, izuzev toga da cela zgrada i cela infrastruktura je naša kao vlasništvo lokalne samouprave i dajemo u korišćenje MUP-u i uopšteno vatrogascima. Ja nadam se da sa ovim korakom ćemo početi da idemo prema tom putu, da ove trudeve koje je lokalna samouprava i mesna zajednica Kanjiže dala da ovako izgleda, barem kada će se završiti, nadam se da mnogo lepše će još izgledati, da preko ovih truda i ministarstvo daje u tom smislu podršku da ojačava naš vozni park ovde u Kanjiži, i ako barem dobijemo još jedno vozilo mnogo mlađe nego što do sad imamo, onda ja ću biti već jako sretan i moći ću da kažem da smo stvarno obnovili celu instituciju našu koja se stara za našu bezbednost. Kompletno krovna konstrukcija prerađena, da su kompletni unutrašnji i spoljni zidovi rekonstruisani, zamjena prozora i vrata, znači i energetsku efikasnost se pazilo da se popravi u vatrogasnom domu, a isto tako i elektrika, što je već bio u jako lošem stanju, s tim da su radovi malo oduženi zato što je ova zgrada pod zaštitom spomenika kulture, znači zato su još i ova velika vrata gdje stojimo sad, znači tako reći u fazi sad već, nadam se, za par dana ugradnje, jer to su stvarno stara vrata vredna koja se ne mogu ovako odraditi, iz specijalnih čak drva se radi. Sve po mom saznanju koji je čak iz uvoza stigao. Sve u svemu, u svakom slučaju, ovo jako puno vredi za naše vatrogasno društvo, za ljude koji su bili sa nama i 2015. a i dan danas, svaki dan u svakoj nevolji, i vrlo nam je drago što se ovo dešava, s tim da se ne staje na ovom. Ovo je prva faza, po mom saznanju, znači radi se već na drugoj fazi, da se i sa strane dvorišta ta servisna stanica gdje su zaposleni isto ljudi, znači vatrogasci, isto će biti srušena i napravljena potpuno nova radionica po današnjim standardima.